Shalom, salam sehat, salam kebajikan di hita, salutna damang dainang nolonga di bagasan Kristus Yesus. Ada orang so tatangin hata ni di bata, ima di bagasan partai ngata. Nenek mesen epistel di minggu tanggal 10 Mei tahun 2021, ima sen minggu ek Saudi. Lai jumbulu mata pasadaro hatta, martang yang magita. Hodo tutu di bata ni hatuau di bagasan parnon nami. Di sarihon jala di jamot toko do hami satu bagasan partikian. Saluh nai ala ni balga do holong ni roham do itu hami. Ajari mahami maka ngulun holong mi di bagasan ngulun nami sigando pari. Mulihat Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tu depamu. Amin. Damang dainang nenalonga di bagasan Kristus Yesus. Atani di bata nagabe jamita dihita di apala partikenon. Dienek mesen buku Evangelium di si Yohanes biddu 10 pitu. Mamuka mesen nai onom sa tuai 10 sia. Songonom mahata ni debata. Nunga ho papatar guarmi tu jolma akan nanilo mi tuau sien portibion. Hoyado na puna nasida. Jala dileo kodo nasida tuau. Diradoti nasida do hatami. Nunga diboto nasida. Nasia kodo saluhu na nanilo mi tuau. Anunga ho pasaha tu nasida akahata nanilo mi tuau. Jadi dijakun nasida do gabe diboto nasida situ tu abor hak sian ho jalanunga porsen nasida hodo masuruau dan apala portibion hutang yakko nasida odo aka naneleho mitu au ai hodo napuna nasida jalanasa na diau na dihodoi jalana diho na diaudoi jalanunga marsanga pau di bagasan nasida dang di portibio be au tujuluanon di portibio do anggo nasida narodo au manopotho ale amang nabadia ramoti manasida di bagasan guarmo akka nanilehom mit wau asasadana sida songok kita. Saliling rap dohot nasida, au do mangaramoti nasida di bagasan guarmu, nanileo mitu au, jala hujagai, gabedang adong na mago sen nasida. Asa holan anak jai, asa jupang hata ni surati. Alay na Roma au nuaing manopotto, di portibio do piau. Ay nahurok songoni asa di bagasan nasi dari pas halalas niroha na diawi nunga hulean hatami tu nasida dia suami portibio do nasida adang sian portibion nasida songonau nasosian portibion dang apala upangido tetomu nasida sen portibion alay nang maramotamu nasida maralohon na jahati dan nasien portibion nasida songonau nasosian portibion parbadiay manasida di bagasan hasitonga hatamido hasitongani ido pajahonna damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Yesus totu saluh nahita di bagasan parngulota ya do martangya di bagasan tangyang natapatupa maragam do natapangido jala napos daro hatta nasa natapangido di bagasan haporsya di bagas tatangyang tahaporsya do nekon lehono ni debata doi hobartu lomonirohana alay jut
Di bagasan salut tangi yang pangodiano na tapatupa di bagasan parngolota. Na tatangyakon ima na taigil naiko jalota jala naiko lehono ni dibata di bagasan parngolota. Ido tangiang ni hajul maon jala tangiang na tapamasa. Turpu jamita na pinasahat ni pagilium di si Johannes. Songod dia patuduhon sa datangiang na pinatupa ni Jesus Kristus. Tu debata mangodihon ak kajelma na porsia. Anggota payut ihut siyan turpu jamitaon sa sitong na rumang ni tangiang na pinangido ni Jesus tu debata. Hataridan holong ni roha di ibana tu sa jelma na porsia. Tangiang na pinangidohon ni Jesus di turpu jamitaon sa datangiang asa totong debata mangaramoti jelma na porsia. Asa totong ima debata majamoton parnota. Asa totong debata mangaleon selalu akan narekot di bagasan ngulutta. Di pasahat Jesus Kristus tangiang naon tudamang na di banua gijang di siala na diboto Jesus Kristus do ianggo ibana dang liling bedi portibio ianggo ibana naik konro nama manopo dama ianggo ibana naik kon meninggal hok portibio do alay nang pe diboto Jesus ibana naik kon meninggal hok portibio alay anggo holong ni roha di ibana totong domian di portibio tangiang na pinatupan ni Jesus di turpu jamitaon sada tangiang patuduhon balgani holong ni debata majamoton parngoluon di jelma na porsia. Damang dahinang di do di bagasan turpukon nunga hopapa targuar mitu jolma akan naniliho mitu ausen portibio. Hoyado na puna nasida jaleleko do nasida tuau diradoti nasida do hatami. Parjulu sahali di patorang Jesus na puna parngulun ni jolma ima debata ia debatado na jumadihon jolma alai madabu majolmai tu dosa gabe dang apuna ni debatape alai asamulak musenang jolmai gabe apuna debata Roma Jesus Kristus tu portibihon manaluon huaso di dosa jala manghai jolmai asa masuk tu hangoluan na pinarsita ni rohani debata jala gudang do manang sudi akan na porsia do na Jesus Kristus suruhan ni debata parhitin ni debata dalan ni debata panguluan jolmai hita na porsia maka porsiai di bagasan ha porsia na sitong na tutu na bonar gabe ima tajalo masalu akahatan ni debata na pinasahat na marhiti Jesus Kristus di Jesus Kristus makaholongi jalata hangulud doi jalata ulah doi di bagasan ngulut ta sigano par hurian na nolonga di bagasan Jesus Kristus di bagasan tangi yang pangodianon na pinasahat ni Jesuson sa sitong na adong piga-piga na naing dohonon ni debata tuhita marhiti-hiti turpo jamitaw na parjulo sa hali marhiti-hiti tangi yang na pinasahat ni Jesuson takas mata boto ia hita jolma dang siyan portibio nang petinggal di portibio kita napatan na songod dia di topa debata pehita di jumadihod debata pehita sa sitong na hulang parhitian ni debata do hita
asa marhite-hite hita jolma salut nasa na tinoppan ni debata asa taradoti. Lapatan na songod dia. Iya nguluton apuna di debatado siyan debatado dan siyan portibion. Jadi dang boy sa sitong na portibion nagabi apuna ngulutta. Nampe jojot tita taleo dirita taleo ngulutta taleo tikita. Hola mangaradoti portibio sabing. Ala nungata hagyot ton akka hagyot ni pardagingon diha portibio. Gabi lupa mahita napuna ni dibata hita. Gabi lupa mahita maroha songon na pinangido ni dibata di bagasan ngulutta. Sebenarnya kita tidak dari dunia ini. Tetapi ketika kita sudah tinggal di dunia, perilaku kita mencerminkan kehidupan dunia. Padahal yang diinginkan oleh Tuhan sebenarnya tidak demikian. Yang diinginkan oleh Tuhan perilaku kita selaku orang yang percaya. Ikotetak do pataridahon harajahon ni debata ala nasyad debata do hita ditopak. Debata do jumadiok kita. Apuna ni debata do hita dan apuna di portibio kita. Na paduahon merhiti-hiti turpu jami taon di do Yesus Kristus do di pabotohon do asa totok kita di jamoton debata di bagasan paranglota nakok ma Yesus Kristus tu harajaon na alay tinggal mahita aka haberniton aka sitaono do naikot ima jalota alay dipangidoho Yesus do tudamang na di banwa gijang asa totok kita dileho gogo songon ayat 15 dan apalah hupangido tay tomu nasida sen portibion alay nang maramotamu nasida maralo na jahati ramotan ni debatado hita maralon akan ajahat osada hatarida dohon holam mangasahon gogo nasida debatado hita boy mangalo salut akka najat apuna ni debatado hita jala debatado nagabe uluat ta di bagasan paranglota obar tuujahan sian ima jamita minggu manang epagelium di dokkodo hatua ni jolma partigo nagabe sada pangarimangir di bagasan paranglota aduh hatuota apa manang di bahasa Indonesia di dokon kebahagiaan orang benar aduh ima plas nirohatta di bagasan paranglota sentrupuk jamita adong do dabok ta anggota paen pamikiran ni hajol maon dan adong pateridah songon ima kebahagiaan alai di dia do hatuaon ni jolma partigor sentrupuk jamita na perjulo hatuaon ni jolma partigor sian ima turpuk jamitaon takas dipatuduh debata tu hita holong ni rohana ogabe masa dalas ni roha bola do tu hita holong ni rohani Yesus Kristus na dipatuduh di turpuk jamitaon marhite-hite na titanyakok kita sada imalas ni roha bola do tu hita buasa alana Yesus Kristus tutu si tutu maka holongi hita hanya orang yang benar yang dikasih oleh Tuhan songo di ujahan no di dokon lokas maaka parjahati naung dito Tuhan nasona olo tumangin hatan di dibata lokas manasida gabi mau di bagasan dosana alanggo kita sadalas nirohatta ido ala nungamian holong nirohan di dibata di bagasan paranglota na paduahon ado hatuan ni jelma partigor sentrupuk jamita hatuan ni jelma partigor di dokko Yesus Kristus naiko ramotan na dohita maralo nasa na jahat. O gabi hatuan ada jaminan yang diberikan oleh Tuhan. Jaminan yang diberikan kepada kita orang percaya. Ramotan na hita maralon akan na jahat. Ini menjadi kebahagiaan. Dan adong gogota boy tapak mangalon na jahat. Alay di bagasan las ni roh hita marulupulot mahita. Gabi boy talo na jahat. Ala ni akka holong ni rohan ni debata
natotong dilihon na tubagasan parngolota. Damang dainang nahinolong nga di bagasan Yesus Kristus. Naparpudi sa hali hatuaw ni John ma partigor siyentrupu jami taon di parbadiay di batahi tasongon di mai sa pulpito. Parbadian mana sida di bagasan hasitongan hatamido hasitongan ni. Ong gabi ima sadalas niro hatu hita. Menjadi kebahagiaan. Bagaimana kita menjadi dikuduskan, orang yang berdosa ini menjadi dikuduskan. Ketika kita sudah dikuduskan di dalam kehidupan Kristus, maka yang kita miliki adalah kebahagiaan. Alana saluhu na kana taula gabi kasih tongan ni di bata di bagasan parngolota. Hatuaw ni John mapartigor. Dada hamurona, dada parbinotoatna. Alay balgani hulong ni di bata di bagasan Yesus Kristus. Nang miyan, nang mangudihon, nang majamoton, nang dilihon na tubagasan parngolota. Dia sa plual dokon. Songon pasrum dia tu portibion. Songon ido husur nasida tu portibion. Hu parbadiado diriku humokop nasida. Asa gabi badia nang nasida binayan niasitongani. Di parbadi Yesus Kristus doita. Ini menjadi kebahagiaan. Karena Kristus begitu mengasihi kita. Kebahagiaan yang kita rasakan orang percaya. Bagaimana kasih Kristus benar-benar nyata di dalam kehidupan kita. Alana holong di debata na pabarbedeo kita. Manotong do. Dan parsatok kina. Alay manotong do. Songon sada carita di padipuli. Adong ma salah raja. Nanaing laoy matu sa daluat. Di sadatiki disuruh Raja Umma anak konna asa gabi manggonggomi harajaw ni saliling ibana lao. Idok ko ni Maraja Umma haholongi manasida songonaw makaholongi sudinang nasida nina lao marajaw mardalam masalu akapartikyan alay anak ni Rajaon dang boy mangulahon songon na ditunahon ni Raja. Mana terjadi parsahoran di bagasan ni Maharajaw ni dang dinggap. Mula marajai di padinggam ma musena. Lapatan na damang day na nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Ala nadang mga tusi, ala nadang mangulu holong ni rohan at ni Rajaon, gabesur sar parsaura. Nakita pi di bagasan parngolot ta songonido. Ang unang dinggan parsaurat ta do di bata. Gabesur sardo parngolot ta. Anggota hulang hat tahagayot ton, akka imahagyot ni portibiyon do. Dangadong bilas ni roha di bagasan parngolot ta. Alay anggo mar parsaura kita di bagasan holong ni roha di bata. Disima hita dapot tua. Marhita-hita na dapot tua hita. Sen basa-basa ni dibata. Gebelas maruhan ni dibata. Jala taruli mahita di bagasat parmota. Amen. Martangya kita. Pinuji maho ali dibata ni hatua di bagasan parnon nami. Disalut dengan ni basam na totong dilihom mutu bagasan ngulu nami. Takas do tutualit tuha dihok ko do hami asa mangulu hami di bagasan hasit tongan. Nampai guda kahamaulon. Alina porsia do hami go asini roha do holong ni roham tu hami gadu marsadasar. Ajari mahami maka nguluhoni. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tu dapat. Amin. Shalom. Tuhan mamas-masu kita.